Inatsisartut ataatsimiinneri raatiukkut toqqaannartumik aallakaatinneqartartoq aallakaatinneqassaassasoq KNR-imi siulersuisunit aalajangerneqarpoq. Taamaammat tassa aalajangersimavugut toqqaannartumik ukioq manna upernaaq ataatsimiinneq aallakaatissanngikkippoq. Inuugujoq sisamanngornermi aprilip ulluisa arfineq-aappaani Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Tassa nunatsinni uranimut akerliusut illoqarfinni assigiinngitsuni aqagu akerliussutsimik takutitsinissaat pilersaarutigineqaleruttorpoq. Qaqortumi aamma piffissami sivitsortumi piareersartoqareersorlu atortussat makkua aqagumut piareeqqapput. Qaqortumi aqagu ulloqeqqanut illoqarfiup qeqqaniit kommunip allaffiata silataanut allagartarsualisarluni ingerlaaqatigiittoqartussaavoq. Kuannersuarnimi uranitalimmik aatsitassarsiortoqarniarnera illoqarfimmi aamma akerlilersorneqaqaaq. Aatsitassarsiortoqarniarnera innuttaasut taasissutigisariaqaraat Qaqortumi urani naaggaarparami aaqqissuusseqataasunit ilaannit isumaqarfigineqarpoq. Tamanna oqartussaaqqataarneq saqqummertikkusukkatsigit, ila uranisiorteqalerpoq taanna pisussaq annertuvoq taavalu ataatsimeerluni nunatsinni tamanna oqartussaaqqataarnerani takutitsinnikuunani. Tassa ilimagipajaarsinnaavara sunneeqataasinnaasalluta. Pissutigalugu tamanna oqartussaaqqataarneq aamma saqqummisariaqarpoq. Uranisiornissamut akerliusut aqagu akerliussutsimik takutitsinissaat kisimi pilersaarutigineqanngilaq. Imaluunniit pilersaarusiorfigineqanngilaq. Aammali uranimut naaggaartut ingerlaaqatigiinnerisa nalerpiaani uranisiortoqarnissaanik isumaqataasut Narsami Qaqortumilu ingerlaaqatigiinnissaminnik pilersaarusiorput. Isumaqataasut Kuannersuit aatsitassani qaqutigoortunik aatsitassarsiorfittut ammarneqarnissaanik kissaatigisaqarput. Isumaqaramimmi urani qallorneqartussaq annikitsuinnaassasoq. Uagut aamma pisariaqartigivissimavarput ingerlaarnissarput maani isiginnaaginnartutut pisinnaannginnatta taava piffissaq aamma uagut atorluarsimavarput, uagut aamma neriulluta tusaaniarneqarsinnaasallu avataaninngaanniit. Taamaattumik angalaarnissaq taamaalillugu aalajangersimavarput. Imigassamik ajornartorsiuteqarneq kinguaassiuutitigut atornerluinerit aamma aningaasanoorluni nallukattaannerit tamakkuupput Tasiilami meeqqat affaassat kommunimut suliakkiissutigineqartarnerannut peqqutaanerpaasartut ilaat. Qanoruumiit siorna Tasiilamiikkatta ilaqutariinni sullissivimmi taama nassuiaaffigineqarpugut. Illoqarfiup massuma avatangiiserissaarluinnartup alianaalluinnartullu illuatungerluinnaannik pisoqarpoq. Tasiilami meeqqat affaat maanga kommunip ilaqutariinnut sullissivianut suliakkiissutigineqartarput. Ajornartorsiut annertuvoq. Qaqqarsuimmi ukua ataanni ilaqutariippassuit ajornartorsiorput. Peqqutaasut annerpaartaavoq imigassamik ajornartorsiuteqarneq ilaqutariit iluanni. Taavalu kinguaassiuutitigut atornerluinerit. Taavalu aamma nalinginnaasumik sumiginnaanerit. Imigassamik ajornartorsiuteqarneq kisimi ajornartorsiutaanngilaq. Aamma aningaasanoorluni nallukattarneq meeqqanik sumiginnaanermik kinguneqartoq siumorneqartaannarpoq. Soorlu meeqqannguukkaapput ila angajoqqaavisa immaqa anaanaasa nallukattarnerat peqqutigalugu. Nallukattaataarnerullu kinguneri immikkut isiginiagassaapput. Imigassartaqanngimmammi amerlasuut ajornartorsiutitut isigisinngilaat. Nalunaaruteqartoqarsimapput taava oqaloqatigigaangatsigit ajornartorsiutitut imatut takuneq ajorpaat. Ilaasa takuneq ajorpaat. Ila uagut ilaannginnatta tamaani. Tasiilami meeqqat quliugaangata ataaseq angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasarpoq. Angajoqqaallu ilaqutariinnut sullissivimmiit ilaanni suleqatigiuminaattarmata tamanna ilaanni avaqqunneqarsinnaassanngilaq. Iliuuseqarniaraluarluta ila suleqataajumanngitsoq taamaalilluta ilaannikkooriarluta, imatut Aalajangertariaqartarpugut aap meeraq angerlarsimaffiup avataanut inissittariaqarpoq. Ajornartorsiuterpassuillu aaqqinneqassappata kommunip kisimi kivissinnaanngilaa. Uagut kisitta kivissinnaannginnatsigu ila eqqartueqatigiittariaqarpugut qanoruna ittoqartussaasoq. Qanoruna iliuuseqartariaqartugut ikioqatigiilluta. Tasiilami meeqqat pillugit kommunimut suliakkiutigineqartartut amerlanerpaartaat innuttaasunit atuarfimmit, napparsimmavimmit kiisalu politiinit kommunimut tunniunneqartarput. Sammisimagiinnassaagut. Tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalinnik Tasiilami atorfinitsitsiniarneq ajornakusoortorujussuuvoq allaallu qinnuteqanngitsoortoqartarluni. Tunumilu katsorsartinnissamut pisariaqartitsisut amerlammata Tasiilami najugaqavissut immikkut ittumik ilaqutariinnik katsorsaasutut ilinniartinneqarnissaat aqqutissiuunneqartariaqalersoq Kommuneqarfik Sermersuumiit isumaqarfigineqarpoq. Ilaqutariit inuuniarnermikkut ajornartorsiuteqartut ilorraap tungaanut alloriarnissaannut aqqutissiuussisinnaasut immikkut ilinniagallit Tunumi amigaataapput. Så derfor så, i stedet for at vi så får fløjet nogle eksperter over, der skal hjælpe med at lave det her, Avataaniit immikkut ilisimasalinnik tikisitsiinnarnata, taakkumi tikisissagutsigit aallaqqittussaassammata. Taava pitsaanerpaassaaq Tasiilami innuttaasut ajornartorsiutinut ilisimasaqareersut pikkoreereersullu Tasiilamilu najugaqaannarusuttut ilinniartinneqarpata. Ilaqutariinnullu katsorsaasinnaasut Tunumi pisariaqartinneqartut meeqqat illersuisuat naliliivoq. Immikkut inuit ataasiakkaarlugit isigiinnarnagit kisianni ilaqutariit katsorsarnissaannut iliuuseqarniarneq aamma isumaqarpunga piffissaq ungasissoq isigalugu aaqqiissussutissatut pitsaalluinnarpoq. Tasiilamilu innuttaasut piukkunnaateqartut najugarisaq qimannagu soorlu ilaqutariinnut katsorsaasutut imaluunniit perorsaasutut immikkut inunnik isumaginninnermik suliaqartussatut ilinniarsinnaalernissaat ingerlatsivimmi pisortamit Søren Valbakkimit aqqutissaasorineqarpoq. Det vil kunne hjælpe måske, håber vi, på et af de helt store problemer på østkysten generelt, ikke kun Tasiilaq, men også Ittoqqortoormiit og hvad vi ellers har. Tamatuma ajornartorsiummut iluaqutaanissaa neriuutigaarput. Tunu tamakkiisumik isigissagaanni Tasiilaannaanngitsoq aammali Illoqqortoormiut sumiiffiillu allat isigissagaanni sulisut ilinniarsimasut ataavartumik atorfeqartinniartarneri ajornakusoortorujussuuvoq. Ilinniarsimasut Tunumut nuutsikkuminaattarput. Qaammatialunnguillu sinnerlugit sulerusuttut aamma pissarsiariniarneri aamma ajornakusoorneruvorluunniit. Og det er endnu sværere at få dem til at blive der ret meget mere end nogle få måneder. Ilaqutariinnik katsorsaasutut imaluunniit inunnik isumaginninnermik perorsaasutut najugarisaq qimanngikkaluarlugu ilinniagaqartoqarsinnaalernissaa ilinniartitaanermut naalakkersuisumit sulissutigineqarusuppoq. Assorujussuaq taanna sulissutigissavara. Taava ilinniakkat taakkua qaqugu ilinniagarineqarsinnaalernissaat takorloorneqarsinnaavoq. Soorunalimi piffissaq sukkanerpaaq qaninnerpaaq piviusunngortissinnaaneranut piviusorsiortoq ujartorneqassaaq. Air Greenland 2015-imi akileraararnerup kingorna 60 millioner koruuninik sinneqartoorpoq. 1 milliard 226 millioner koruuninillu kaaviiaartitaqarluni. Tamannalu siulersuisuniit naammagisimaarneqartoq siulittaasoq Jens Vittrup Villumsen tusagassiuutinut allappoq. Ukiut siuliini nunatsinni niuerfiup kinguariartorfiunerata kingunerisaanik Air Greenland takornariartornerup ineriartortinneqarnissaanik aallutaqarniarluni aalajangerpoq. Tamannalu 2015-imi angusaqarfigilluarpaa. 2015-imi piffissami angallaffiunerpaasumi ingerlatseqatigiiffiup suliai annertusipput. Ilaasartullu 9 procentinik amerleriarlutik. Ukiorlu kingulleq ingerlatseqatigiiffiup ilaasoqarnerpaaffigaa. Give it up for Jonas Strømsø. Nunatsinni snowboardertartut Norgemi Rhenkollanimi Danmarksmesterskabeqarnerani angusaqarluarput. Arctic Winter Gameseqarnerani sisamariarluni ajugaasoq Jonas Strømsted unamminerit tamaasa ajugaaffigai. Inersimasullu ajugaaniutivinneranni anguneqarsinnaanani ajugaavoq Henrik Lund nummer 3-nngortoq. Arnani Pele Nielsen bordercrossimi ajugaavoq naasut 3-mi nummer 2-nngortoq. Meinu Pedersen inersimasut skicrosserneranni sølvinnappoq, inuusuttuaqqani peqataanermigut pissartanngorluni guldtinnappoq, Julius L.B. Sørensen nummer 2-nngorluni sølvinnattoq. Inatsisartut ataatsimiinneri raatiukkut toqqaannartumik aallakaatinneqartartut aallakaatinneqassaassasut KNR-imi siulersuisut aalajangerput. Tamannalu peqquteqarpoq Inatsisartut ataatsimiittarnerisa aallartittarnerit piffissap allanngortinneqarsimanerat. Massakkullu Inatsisartut ataatsimiinnerannit aallakaatitsilerpugut. Ukiorpassuarni sungiusimasarput. Ima ittuni tusarnaartarneri oqaluttuaannanngorpoq. Inatsisartut ataatsimiittarneri siornatigut nalunaaqutaq ataatsimiit aallartinneqartarput. Pingasunngornernilu apeqqarissaarnerit aqqanermiit ingerlanneqartarlutik. Inatsisartut aalajangiisimapput ukioq manna ataatsimiinnerit ullaakkut qulininngaanniit aallartittalissasut. Taavalu tassa KNR ukiarli pilersaarusiornikuuvoq aasarnissaata tungaanut aallakaatitat aalajangersimasut qassinik aallakaatitsinneqartassanersut taavalu aamma nutaarsiassat. Kisianni tassa qulininngaanniit marluk tungaanut ataatsimiittassappata toqqaannartumik aallakaatitsineq kipisaqattaartorujussuussaaq Radioavisini taavalu ulloqeqqanut aamma halv time minnerpaamik aallakaatitsiffigisinnaassanatigut, taamaammat tassa aalajangersimavugut toqqaannartumik ukioq manna upernaaq ataatsimiinneq aallakaatissanngikkippoq. Hello. Hello. Nå, aallakaatitsineq qanoq ingerlava? KNR Raatiukkut aallakaatitsineq unitsinneqarpoq. Taamaakkaluartoq innuttaasut periarfissaqarput KNR TV aqqutigalugu taamatullu ataatsimiinnerit nittartakkani ukunani toqqaannartumik malinnaavigisinnaallugit. Soorunami raatiukkut kalaaleqartuuvugut arlalinnik Kalaallit Nunaanni, taava tassa ajornarsimassanngikkaluartoq toqqaannartumik aallakaatitsineq. Kisianni taanna piginngilarput, kisianni TV-kkut kanalit marluupput, taannalu aamma siunertaajuarsivoq qangaaniilli Inatsisartuni, taamaammat aamma kanali taanna pinngortinneqarnikuuvoq. Inatsisartut ataatsimiinneranni aallakaatitsinissaq oqartussanit KNR-imut piumasaqaataannginnera erseqqissaassutiginiarneqarpoq. Piumasaqaataanngilaq piginnittutsinninngaanniit taamatut Inatsisartut ataatsimiinnerat toqqaannartumik aallakaatinneqartarnissaa, kisianni piumasaqaat assigiinngitsorpassuit allat tassani taakku kivissagutsigit aningaasartaalu qanoq naammattusaartoqarlugit, taava allatut ajornaqaaq, ataatsikkut TV-kkullu raatiukkullu aallakaatittarnerat akissaqarfiginngilarput, periarfissaqanngilarput. Tassalu Inatsisartut ataatsimiinneranit aallakaatitsivugut. Islandi ministeriunertaarpoq. Tamanna pivoq ministeriunerusimasup Sigmundur Gunnlaugssonip tunuarnerata kingorna. Þetta var mjög góður fundur, virkilega góður fundur. Gunnlaugssonimi Panamami isertortumik aningaasanik kontoqarsimasoq paasineqarpoq. Ministeriuninngortoq tassaavoq aalisarnermut ministeriusimasoq Sigurður Ingi Jóhannsson. Ajunngitsumut aallarunarpugut. Innuttaasulli suli isornartorsiuipput. Reykjavikimi ippassaq akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Taakkualu Naalakkersuisut tunuarnissaat qinersisoqarnissaalu piumasaraat. I want them to leave. Tunuarnissaat kissaatigaara allanngortoqartariaqarpoq, isumaqarpungalu eqqortuliunnginnertik paasisariaqaraat. Akileraarnikinneruniarluni peqquserluttarnerit EU-miit sakkortuumik iliuuseqarfigineqassapput. EU-p akileraarneq pillugu kommissæria Pierre Moscovici Panamami toqqorsisarsimanermut atatillugu taama qisuariarpoq. EU nunanik aningaasanik isertortumik toqqortuisitsisartunik nalunaarsuissaaq. Panamamilu taamaaliortoqartarsimanera pillugu kommissæri sukannersumik iliuuseqarniarpoq. Unlike other countries on the pan-EU list, Nunat EU-mi nalunaarsorsimasagut allat assigalugit Panamarmiut oqaloqatigiuminaapput. Inissisimanerminnullu atatillugu sukannersumik eqqarsaqqilluartariaqarput. To rethink its position in this regard. Panama ajornartorsiutinik aaqqinianngippat EU mattussiniarluni siorasaareerpoq. Nunatsinni pisut uterfigeriarutsigik nipilersornerup silarsuaaniit nuannerluinnartumit ilanngutassiat ullumikkut naggasissavagut. Tassa nipilersortartunik suleqateqartartoq Japanimeersoq Yuko Nozoki. Nipilersortartut nuannarilluinnalersimasani Nanook tusarnaariarlugit Japanimiit nunatsinnukarpoq. Yuko, what song do you wanna hear? Ai Ai, of course. Immaqa oqarsinnaavugut nunarsuarmi faaniunerpaaq. Nanook で私が一番好きなのは、彼らの音楽に対する真剣な。 Nanookikkut immikkuullariaqutigivaat nipilersugaat nuannerluinnartuummata, kiisalu nipilersornermikkut inunnik nuannaartitsiniallaqqissuullutik. Kalaallisullu erinarsortarnerat nuannarilluinnarpara. Nuannarisillu qaninngikkaanni takorusullugillu angalangaatsiartariaqarpoq. Pingajussaa ornilerpaatigut, siullermik siorna aasaq Norgemi appilluta, takoriasaarparput tupalluta. Taava aamma siorna novembarimi Taiwanimi nipilersoriarluta aamma tikeraariarami, taava massakkut kiisami nunatsinni aamma tikippoq. Tupinnaqaaq taamaattumik, tassami taama nuannarineqartigisinnaalluni inunnut. 日本で、去年日本に来た時に彼らがインタビューを。 Nipilersoriaasiat nunarsuarmi sumiluunniit nuannarineqarluni tusarnaarneqarsinnaavoq. Aamma ilimagaara Japanimi tusaamasanngukutsoorsinnaasut. Thank you. Sapaatip akunnerata naanerani Arctic Sound Sisimiuni ingerlanneqalerpat Nanook aamma peqataassapput. Ippassarlu Yuko Nozoki Sisimiuliarluni aallarpoq tusarnaariarluni. Aqagu ullaap tungaani nalunaaqutaq 10-niit Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerisa aallartinnerat ugguuna tassa Kanal 1-ikkut, KNR 1-ikkut aallakaatinneqarnissaat naggataatigut eqqaasitsissutigissavarput. Aqagumulli silamut ilimasaarut tassuuna pisarneq malillugu saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluassamaarniaritsi.